Usizime uwezo ulio nao, usilaze uwezo ulio nao, wala usiue uwezo ulio nao. Kuacha kuutumia kusema kwamba watu wanakusikilia wivu. Hata ufanye nini, watu wataendelea kukusikilia wivu. Unajua kwa nini wanasikia wivu? Ni kwa sababu wanapima unachokifanya, lakini wanafeli. Alafu wanajiuliza wewe unatumia nini ili ukafaulu. Usifocus na watu wasiokupenda. Focus na watu wanaosubiri kazi zako. Focus na watu wanaopenda huduma zako. Usifocus na wale ambao wanatafuta kushindwa kwako. Wamepima lakini hawakuweza, kwa hiyo wanakusikilia wivu. Endelea kupambana, endelea kupigana na utafaulu.